Aruskipt'añäni jilat kullakanaka, kunatixa yasta uñt'irinaka purt'anipxiw arst'iri aksa tuqiru. Jilata Francisco Tintaya, khaysa provincia Los Andes, municipio de Pucarani, jay uksa tuqit jutant'awaraki, cantón Viruyo, jay uksa tuqitay purt'aniwaraki. Jilata Francisco, aski jayp'ukipan, kamisaki. Buenas tardes, querido Freddy. Buenas tardes, señorita. Muy buenas tardes, los operadores que están presentes en este radio que trabajan. Un poquito vamos a convocar y saludar a todos los hermanos que están en las provincias, en los departamentos, en las comunidades. En primer lugar, saludar a todos los 20 provincias, a los ponchos rojos, ponchos wayruros, ch'uxña ponchos, de todo poncho hay un poco. De todas maneras, querido hermano Freddy, vamos a dialogar, dialogando este programa. Agradezco profundamente al directorio, al jefe de la radio, especialmente. Vamos a dialogar la historia de los candidatos como ex dirigente sindical. Y actualmente estoy siendo vocero de los rentistas departamentales, está ubicado en la ciudad del Alto. Eso vamos a dialogar, querido Freddy. Walik, walik, jilata Francisco, yasta jupaxa rentistas jay ukan arst'iripaya, ¿no? Yasta jupaxa arst'awarakini. A ver, kamsasipkisa jilat kullakanakaxa, aka rentistas jay uksa tuqina, akham irxatawinakas utji, jan ukax aka chhijllawinakaw ña jak'acht'asin, jilata Francisco. Sí, mä juk'itax wali sum parlt'asiñaspax aymaratxa. Khitinakas, a ver, kunjamas aka maranakax mä juk'it pist'añ marantan, ¿no? Qullqisitus janirakiw utjkiti, kawkhantix jach'a comerciantenakax imantxapxaraki, ukhamanak ukatxa contrabandonak apsusipki, janjamaki aka Chuquiago markanx mä juk'itax sarnaqtan sum, jila Freddy, jumax amuyt'añän, taqi maynis amuyt'asipxañän. Qawqhatix mä juk'it rentistanakas ukham mä juk'a pist'añ urasanktan, jilatas kullakas, janiw walinktan, jichhax ajlliwi utjan, chimpusi utjan, kawkirnakas wali suma jumanakax amuyt'asisina, jaqunt'añanaka chimpuri saranakama, ukaw nanakar arunakaxa kawkhanti mä ex dirigente ukham juttawayta, jichhaxa orient'añäni kawkir candidatonakas walinix, kawkir candidatonakas jiwasatakix sumanix, janicha ch'iqa kupi, walja arnaqt'asipchi utji, utjaniw akanxa, wali sumanak, pero kawkiritix partido de kupi partido sixa, sañäni, derecha sixaya, derecha, izquierda, pä partidot sistux. Uka pä partidotxa, amuyt'añäniw kawkirisa, uka miristanxa, uka wiraxuchaxa, mä juk'itaxa, capitalización ukampi sarnaqayan, amtasipxäta jumanakax jilatas kullakas. Tuto Quirogaxa, kawkhantix mä ministropa utjänxa, jiwasatakixa, rentistan qullqinakap q'al apsusiway, ukhamapxi jichhax. Jichhaxa, ukata wal amuyt'asisiñ. Ch'iqanakax mä juk'itax trabajadoran favorapawa jiwasarux presentsistanix mä juk'it, jumanakax wali amuyt'asipxät. Mä juk'it equivocacionakaw utji. Janiw sum amuyt'asktan, jilatas kullakas, kawkhansi ch'iqaruxa, jiwasan pobrer arxatasiriwanich. Ukat mä juk'itax presentimiento utjapxitu. 2005, nanakax Santa Cruz markanxa, jilata Evo Morales ukaru wal apoyapxayät, jupanakax jichhax janiw nanakarux ni kunar yanapt'apkitut Santa Cruz markanxa. Waljaw Santa Cruz markan jakasipxi paceñonakax, jilata. No, askiwa, askiwa, hasta kunatixa aka Chukiyawu markat, provincias tuqinakatwa khaysa Santa Cruz markar sarant'awayxapxi, jilpachaxa aka Plan 3000 jay ukaru igual utnuqtawayxapxi, provincia tuqinakat, kunati Chukiyawu markat irnaqiritan, irnaqiri sarant'awayxapxarak. A ver, juma uksa tuqin qamart'aniwayta, irnaqaniwayta, kunjamakis uksa tuqin kamsapxis jilat kullakanakaxa, aka kipka Chukiyawu markat sarantapki jupanakaxa, uka kipkarak Santa Cruz markan jakapki jupanakasa. Mä juk'axa, Informt'ismaw jilata, kullaka, wali hospitalarios, chajay castellano, ¿no ve? Utjiw cruceñonakanxa. Wali suma, Colla, sapxiw nanakarux Colla. Plan 3000, Villa Primero de Mayo, Mutualista, ukanxa jilampi, kullakampi, ukanakkamaki waljawa, janiw juk'akit ukat entradanaks wakicht'asipta taqichunsa, ukataw jumanakaru anchhit urasar arunt'ataw taqpacha. Mä juk'itax akan janiw sumajamäkit ukatchax, naya jutawayta jumanakar arunt'iri taqi aymar parlt'asirinakaru. Arunt'atawa kawkhantix, a ver, programan baja uka jupanakax mä juk'itax, walipa chuymataxxiwa, janiw wali sumäkitchax, pero amuyt'asiñäni ukaxa, wali sum chhillt'asiñäni jiwasax. Ukatwa jumanakaru arunt'anipxsman jilata kullaka, ukhamaw nanakax irnaqt'aniwayt mä programaxaw nan utjitan, programa folclórico La Hora del Chairo. Sartasxapxam jilata kullakata, hermanos, hermanos, janiw ukax utjkani, compadres y comadres, jichhax thuqt'asipxañäni, jiwasatakix aniversario, 16 de julio, ukuru purt'ani, jichhax 26 antawa, thuqurinakax mantapxani jila. Thuqurinaka. Waljaw, 40 fraternidad, ukhaw wakt'ayat. Mä urux jichhax apayanipxi narux reconocimiento. Purt'ani ukat mä juk'it usutaw jikxatast, ukat akankt jilata locutor, señorita, ukat akankt. Walik, walik jilata Francisco, khaysa Santa Cruz markans jumaruxa ya hasta Tío Pancho sapachatam kunati, Francisco jaypanakarux Panchito sapchixay. Jumax utt'ayaniwaytati aka sistan thuqt'äwinaka, kawkhans thuquntap aka zona 16 de Julio tuqinxa, walixay avenidas thuquntapchix, Santa Cruz markan kunjams thuquntapxi. Campódromo sutiniw, mä jach'a alcaldía lo es, Percy Fernández. Uka wiraxuchax wali sumpin irnaqt'anxa. Campódromo luray porque nayraxa Avenida Roca, Coronado, ukhanakanak nanakax thuqt'asipxayat, pero jichhaxa wali sum thuqt'asipxixa Campódromo. Jichhaxa Villa Primero de Mayotakax ukham irnaqt'asisa akham, entiende, autoridadnakax. Nanakarux churapxiti resolución municipal. Ukharu utt'aniwapxta Pedro Domingo Murillo Busto. Ukanakar jichhax jupan paceñonakaw jichhax ukxara fiestacht'apxi primer, pasir domingo, pasir sabadon entrada Villa Primero de Mayo jichhaxa, mä sabadoxa wali sum thuqt'asipxan jilat. Resolución municipal churapxitaw wiraxucha Andrés Gallardo, Percy Fernández, nanakarux wal munasipxitax, kullankirinakaxa, wali sum irnaqiri, puntual pagt'aptax, jumanakax impuestonak lusat, umat pagaptax, jall ukarak nanakarux wal k'achacht'apxitax, utjapxarakitaw kawkhanti lusata, ukanakaxa yanapt'apxita, uka cooperativa de Copawas, ukanakax yanapt'apxarakita nanakarux parlantimpi, ukham mä acto cívico lurt'asipta jilata. No, askiwa kullaka Nancy, ¿no? Kay Santa Cruz markansa, kunatixa Chukiyaw markat provincia tuqinakatay saranaqawayxapxi, kunati provincia tuqinakan awispachax janiwa kunas achxiti, hasta janiw umas utjxiti, jay ukatxa wayn tawaqunakasa, jilïr jilat kullakanakasa, hasta thaqhapxi, hasta irnaqäwinak jay ukatjama sarant'awayxapxi Santa Cruz markan. Askiwa jilata Francisco, kuntisaski, hasta nanakaxa utt'awapta maymaya comparsas, thuqt'äwinakawt Campódromo tuqinay thuquntapxatan kullaka Nancy. Claro que sí, es un espacio también que las anteriores autoridades, como decía el hermano Francisco, ¿no? El exalcalde Percy Fernández, él ha sido el que ha puesto también este espacio en el departamento de Santa Cruz para que los residentes paceños, ¿no? Sobre todo son los que han hecho aparecer estas danzas, y lo decía bien el hermano Francisco. Y ahora precisamente este fin de semana se va a llevar adelante la gran entrada folclórica con fe y devoción a la Virgen del Carmen. Este fin de semana han tenido su promesa o preentrada, y ahora se va a cumplir este fin de semana la gran entrada, ¿no? Y en Santa Cruz también es algo diferente, y también la gente cruceña viene participando también en este tipo de eventos, hermano Freddy. Y bueno, y es digno de rescatar también que por lo menos parte de la cultura paceña se haya trasladado al departamento cruceño. Jay uka yasta Santa Cruz markana, jilat kullakanaka, kunja kuskañasa, jichha sábado uruwa thuqt'apxarakini. Jiwasanakaxa Chukiyawu markanxa tata Santiago q'ixu q'ixuruy yasta yupayt'asin thuqt'apxarakini, jilat kullakana. Qawqha comparsa kunanaks thuquntapxi uksa tuqin, jilata Francisco? Bueno, anchitax mä uñt'asma, uka jilax wal pusitunkaw. Ya. Kawkhantixa morenada jilt'ata. Ya. Morenada, kullawas, incas, ukatxa moseñada, música autóctona, Sicurs Hijos de Illimani, walja ukatxa cruceñonakaxa moren wal thuqt'asipxi, jilata, janiw akanjamäkit, janiw na thuqkirist, janiw jupanakax más bien jutapxi, ukat sapxi thuqt'asipxi, nanakax moren thuqt'as, jilat campanakax wal moren thuqt'asipxi, jilat, kamstas, kullakitanakax igual jutapxarakiki thuqt'asipxi, walja thuqt'asirinakax, ukanakax mantarantanix, chaqueños, chaqueñotxa mantarakiniwa, chacarera, ukanaka pusitun fraternidadanakaw, nanakan utjapxitu, jilat. Ukataw jumanakax sapachat taqiw sapxi, Santa Cruz marka mejorax, sí, Santa Cruz markaxa mejor. Nanakarux reconocipkutix kunjamti aportapxta, jall ukhama autoridadanakax nanakarux uñjapxitu, jilatas kullakas, radio ist'irinak, yaqhipax kawkhan ist'asipachax, Santa Cruzan jakasirinakax, ukat nanakax isinak, akat wali qullqichasix, aka Chukiyawu markat apapxta isi morenada, kullawa, inca, llamerada, ukanak moseñadana provincia Achacachi, uksanakat wal sarapxi thuquri, jilata. Ukhama nanakax wakt'aniwa, porque mä juk'axa radion irnaqt'asaxa, nanakarux wal jawillt'apxitux campanakax kamisasitas, jilat, aymarat parlt'asipxi, qawqha nacionas akan utjtax, taqi uka nacionanakaxa jiwasaruxa jawillt'apxitu, jilata, jall ukhamaw utji Santa Cruz markanxa. Walik, walik, jilata, jupanakarus arunt'añäni, inas uñt'asinkarakstu. Jichhaxa tukt'ayañatak, a ver, jilata Francisco, kamst'awaysnas rentistas jay jupanakaru, kunatix inas tantachäwinaka utjchi, jay ukansa aruskipt'asipkaraksta. Ni ama jilat, rentistanakax qhipat parlt'añäni. Ya, ya, ya. Elección tuqit parlt'añäni, jilata. A ver, elecciones, kawkniris aski. Samuel Doria Medinaxa ist'apxit sum, jilata. Jilatanak kullakanak wal amuyt'asipxät jumanakax. Kuna maras privatización lurawayix, a ver, kuna ministronsa, jall ukanak wal, Tuto Quirogax kunans trabajinx, kunjams qullqinak apsuwayix ministropax Caja Nacional de Seguro Social uksatxa. Ukanak wal amuyt'asipxi, jichhax piensapxiw, kullakas, jilatas, wal amuyt'asisaw jumanakax jaquntapxäta, chimt'apxäta. Jichhaxa liti aljañ munapxi. Bono Dignidad, Juancito Pinto. Ukatxa yaqha bononaka utjixa, ukanak apaqañ muni, jilata. Jilatas kullakas, awkinaks, taykanaks, amuyt'asipxäta ch'iqankirinakax uk jan kunar uñjasisistanix. Kawkhantix camaranakax ukham apnaqt'apxixa, jall ukham. Kunas jichhax pasaru uka Samuel Tuto Quirogampix. Tata jilata Evoxa, mallkuchinxay aka Bolivia markan, janich ukhamäkix. Ukaruxa, chikachasipchixay golpetakix, tata Camacho locowa ukax, loco sataw Santa Cruzan. Ukax locoptasi ukatakar, sapanxay jutchix ukatxay, país democrático q'al willthapiwayix, uksar aksaru. Ukata mä ukax chuymax ususiw, jilatas. Janiw jumanakax equivocasipxätati. Kawkhantixa ch'iqa partido. Ukanakax jilata kullaka, jumanakax wal amuyt'asisarakiw jaquntapxät. Porque akan ch'iqanakax juntacht'asipxaniw, ¿no ve? Ukaruxa Evox churawaychistuxay, bono dignidad, bono sol satan, bono dignidad. Ukatxa Juana Azurduy de Padilla, ukanakxa churchistu jilatas kullakas, wali suma amuyt'asiñapxaya, jichhax ukanak apaqañ mun. Khitis uka, janiw jilata hermano Campino, Campon jakasirinakaxa, akar mä partidons utjkiti jila, kullaka, sino que jupanakaxa, kawkhantixa, q'ara kamsi, jay no ve, q'ara. gringos, alemanes, explique en inglés, ukanak parlirkamakiw. Ukat jumanakarux amuyt'ayanipxsma dirigente sindical. Jichhaxa, ukataw jichhax nax aka parlt'ir jut jilat. Jichhaxa jilata, parlt'arakiñäniwa jubilados rentistas. Nayax rentistatwa. Janiw nax k'ariskas kunas awkixtxay janicha, thujrukixay faltxchitux jil. Ukatay jutawachax, mä uka jubilacionatakixa, janiw nanakar irxatañ munapkituti. Yaqhipaxa irxatasiw, yaqhiparuxa jani irxat, ukaxa reglamentañaw machaqata. Amuyt'anipxam aymar jubilad parlasirinaka. Reglamentación taqikunaxa jichhax caducoxchix, hermano. A ver, Constitución Política del Estado, kunatixa leyix abolitaxiw, ukanakaxa walltat reformación lurt'añaw, ukat jumanakarux chasapxsmax. Aka Alto patanxa, irnaqirinakax waljawa, 85% fábricas, mineros, constructores, gremiales, jupanakaxay utjstan jilat, ukata jumanakar sarma, janiw uka bononak jiwasax apaxa, mä conquista laboral sataw jilatas kullakas, ukat jumanakax jichhax amuyt'ayanipxsmax, mä ex dirigente, jichhaxa vocero de los rentistas, ukan jilata, ukat jumanakarux sapxsmax jichhax tantachäwithan, kuns maytanx, primer puntoxa, descentralización. Aka amstanxa, Alto patanxa, waljanïtan jubilado. Qawqhankis trabajirinakas waljarakiw. Ukat sapchax basura mä uka yatxatt'anipxt kunjamanakas chhamanawa. Ukatax hospital Evox luräway janicha ukhamakixil. Hospital ukaxa trabajadoranakan aportepaw jilas kullakas. Ukanak amuyt'asiñaxa, jumanakax jubiladonak. Ukat sapxas descentrales especialistaxa, aka Villa Santiago Segundo sixa ukanxa jach'a hospitalaw utji. Janiw ukan especialista ni maya, ni siquiera medicamentos utjkiti. Ukat jumanakarux amuyt'as, sartasipxama, amuyt'asipxama, descentralización, especialista operativnakax utjañapaw, kunatixa yaqhipax aka Alto patan kimsa pasajen, pusi pasajen, Obrajes, Villa San Antonio, uksanak purtan janich jilat. Wali jumanakax amuyt'asiñanakamaw jil. Ukat jichhax nanakax amuyt'apxtwa directorio ukasaxa, mä juk'it sartasiñän, a ver, mä descentralización utjañap, janich ukhamäkix, a ver, joven Fred. Askiwa, askiwa, jilata Francisco, kunatix jay ukaya mayitarakixa, ¿no? Mä descentralización. Mä ujana ya especialidad jay ukas utjaspa, ¿no? Yaqhip tuqinakanxa, maysa tuqir, maysa tuqir, usutanakxa irpasipkaraktan. Niyamas jilïr jilat kullakanakax ch'amtayxapxixay, jupanakaw usuntapxaraki, ukatxa janiwa qullanakas utjiti, medicamentos, jay ukasa, jilata Francisco, askirakispa uksa tuqisa amuyt'aña. A ver, tukt'ayañataki juma kamst'awaysmasa, kunati Samuel Doria Medina, yaqhipanaka sapxiwa, aka jubilación, jay ukaxa, 70 marankamaw irnaqapxañap, jay ukat mantxapxañapa sasin. A ver, juma uksa tuqit kamst'awaysmasa. Bueno, nanakax nayraxa sapxitaraw, nayra seguradorux. Kawkïritixa administracionanak qullqinak apnaqapxäna, 30 marakiw jakapxätaxa, ukat jiwxapxätaw, ukhakamaki aportex. Walikispat, janich walikispat, sust'apxarat nanaka nayra, porque federación nayax irnaqchiyät. Ukanakar sarat, ukanakat ukham sapxitux. Jichhas viudas qawqhampirak quedasinist, derecho de viudedad utji. Wawanakaru estudiañapkama, jupanakaxa atiendeñapaw Estadox, ukax nanakan jiwasan aportasachaxay. Janiw ukhamanaka utjit. Jichhax viudanakaxa 400, 400 billete, mä 500 billete, ukhamaki jubilapxi. Ukax mä juk'it sapxsmawa, amuyt'asiñän jichhaxa, taqpacha sartasipxañäni, ukanaka nanakar pasapxitu, querido Freddy. Walik, walik, jilata Francisco, yuspart'atataw, purt'anitamata, maymay tuqinakat aruskipt'awaraktan, akharun purt'anikitaw, janiw chhaqasitati. Nayax jilata akan jichhax jakasxa. Ya. Jichhax vocerostxay watnax. Nayrax mä juk'ar locutorjam, locutasirakiritay ukatchax. Akarux más bien, yaqhipax janiw programa churasiñ munapkiti. Oh, mä juk'itax envidiosonakjam, yaqha radionakar. Nanakan utjapxarakitaw ex trabajadores fabriles. Utjiwa. Radio, a ver, ichax, taqi uka federación, confederación, ukanakan parlt'apxirist ukat janiw nax jumatx armaskämatil. Bueno, ukch'aspa narux taqpachar arunt'añän, vueltat, taqpach mä jilatax aka, mä juk'itaxa, kunjamasa estudianakax aka nanakar sapxitux Santa Cruzanx. Jumanakaxa, nanakaxa, peladingo sataw jupanakax. Ya. Ukatxa, media polleritanakaxa, uka media luna. Paceñitasti, patak pollera sat. Jall ukham sutichapxarakit, pero ukanaks nanakax aguantasipxaraktay. Uka mä amigoxa jugo aljaska avenida ukax suxtani patak pollerapax, jichhax kunampis uywax larurt'añjamaraki parlix. Ukhama jilatas kullakas, amuytirinak jumanakax. Bueno, joven Freddy, don Freddy, señorita, que no sea la última oportunidad. Voy a venir a visitarles, voy a exponer lo que he ganado en el sindicalismo, he ganado en diferentes cívico y sindicalismo, hemos manejado en las ciudades. Dios mío, Dios pagarapkätam, qulimuna Radio San Gabriel istirinak, jumanakarux Dios pagartata, ukhakamakiw, joven Freddy. Walik, walik jilata Francisco, jisa, tío Pancho, pa Santa Cruz markan, walja maranakaw, yasta qamaraniway, chakut'aniwayxatanay jilat kullakanaka,